Deputadu na'in 24 husi bankada Fretilin husu inkéritu parlamentár ba problema saúde. Asuntu ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin liuhusi komunikadu imprensa tersa-feira loron 9 fulan Jullu tinan ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai deklarasaun kompletu deputada Nurima Ribeiro Alkatiri husi bankada Fretilin. Aprezenta rekerimentu inkéritu parlamentár tuir termu ne'ebé hakerek iha alínea B, númeru 1 iha artigu 2, no númeru 1 husi artigu 4 iha Lei númeru 4/2009, de 15 de julho, kona-ba regime jurídico dos inquéritos parlamentares, hakerek rekere ho obrigatoriedade atu harii komisaun inkéritu parlamentár ida, hodi esklarese no apresia ka tau matan politikamente ba atus sira responsabilidade governu nian. Iha asuntu ne'e, deputadu subskritór sira rekere atu halo inkéritu ba iha Ministériu Saúde relasiona ho keixa foka ba averigua kona-ba falta ai-moruk no materiál konsumível iha fasilidade saúde sira iha territóriu Timor laran tomak, iha períodu fulan setembru 2023 to'o mai agora, hodi difikulta atendimentu no tratamentu ba moras sira, inklui nia relasaun ho insidénsia mortalidade iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Apura no determina prosesu rekrutamentu profisionál saúde no tékniku aliadu sira ne'ebé hala'o husi Ministériu Saúde, tuir duni baze legál no prosedimentu administrativu sira ka lae. Buka hatene razaun objetiva ba terminasaun kontratu husi profisionál saúde no tékniku aliadu sira ne'ebé ho tempu naruk asegura servisu saúde ba populasaun Timor-Leste. Inkéritu nu'udar atu Parlamentu Nasionál hodi asume responsabilidade boot ba situasaun kolapsu ne'ebé sistema saúde hasoru ohin loron. Parlamentu Nasionál labele kúmplise ba situasaun katástrofe ne'ebé akontese iha Servisu Nasionál Saúde. Tanba ne'e, presiza atu buka hatene no avalia hodi públiku iha esklaresimentu ida kona-ba faktu sira ne'ebé kauza lori servisu saúde sai grave liután. Liuhusi inkéritu parlamentár, bele hetan medidas korretivas iha nivel jurídiku, nivel polítika públika, no nivel administrasaun no jestaun. Medida sira-ne'e bele tulun di'ak liután Parlamentu Nasionál no governu kona-ba desizaun polítika no téknika ne'ebé nesesáriu atu foti hodi tulun ita sai husi situasaun grave ida-ne'e. Obrigada. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.